So malɛ malɛ nɛy ti naath cɛ ner kä malɛ yɛn diaal. Wa yɛn diaal ti tiathin. Fa heaven kä yɛ kɛ yɛn gua warɛ mɛ. Fa gɔrɔ ba bɛ ray kä yɛ kɛ short briefing. Gɔrɔ ba bɛ lar yɛ inɛ ti naath. Wa yɛn diaal ti tiathin. A min gɔrɔ ba lar. Fa kui̱ ko̱r kɛ jiɛcni ti kɔn ti nɛnɛ. So jiɛcni ti kɔn nɛnɛ kä ti kɔn ɛ naŋ Bor right now. So jiɛcni ti kɔn ɛ naŋ Bor. Kɛ ji̱ lɔr ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nɛy te cakɛ ka̱p. Duno kualɛ tim ɛlɔ̱ŋ. Kɔ kɛn wä Bor cärɛ pɛn rɛydiɛn tha̱a̱ŋkiɛn bi wä liɛc ni Uganda. Ɛn nɛy ti kɔn nɛn ɛnɛ. A wä baaŋ tha̱a̱ kɛ thilɛ mɛ jälɛ kɛ thilɛ mɛ te wi̱i̱diɛn. Kɔ wä kueth kɛ ko̱r ni romɔ. Kɛnɛ min ci ko̱r rom tekɛ different. Pa ŋän dee lar wä generation ɛmɛ ni kɛɛliw. Generation ja̱a̱ni ti ta̱n rɛydiɛn ni nɛn kɛ ni luaŋ bi thurol lɛ nan tɛkɛ. Kɛn diaal thilɛ mi ŋa̱ckɛ kɛn tekɛ history mi tɔt mi ŋa̱ckɛ kɛ kui̱ lɔkä kɛn. So lɔw Nuäär tämɛ mi kual wä ni Gäräŋ. Ɛn jɛn in dee lar kɛ ɣöö nɛy ti wärkɛ gueer, wärkɛ gɔk. Kɛ nyin kumɛ a lo̱k kɛn yɛ mɛ wa ko̱r ba tɛr Bor ɔ ŋäc ni ci buɔr kɛ tha̱a̱rɛ kɛn. Mi dee lar yɛ ɣöö Gäräŋ a teny ɛn jɛn nan yɛ nɛn jɛn ca no̱o̱ŋ. Ala ram mi in jɛn no̱o̱ŋ mamuria zaatu Gäräŋ a teny ala fanan la wia mi la ki dit dawla Junub Sudan. So Gäräŋ a teny in diaal cɛt ti ram mi dee kui̱ kä nɛy ti naath wä mɛni Junubin. Amatɛn ŋa̱ckɛ kɛn ti ram mi kui̱ Gäräŋ a teny. Gäräŋ a teny ca jakä liwä. Kä jɛn liwä bi ta division ni ko̱r ɛ no̱o̱ŋ. Min ca ji̱ Tiger diaal ala tɛrɛdɛ. So a min dee lar yɛ ɣöö kɛn ɛn Gäräŋ a teny puɔ̱nydɛ mi wɛɛ bi käp. Kärɔ wiaa dhɔŋ nɛ thiecni. Ko ta̱a̱n la ruac kɛ tämɛ video la rɔ wee kamera. Cɔl na mutmaradin, mujrimin. Yani ruac nɛ ruac mi jiɔ na la cawis del thram bi cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn. So mɛ ji̱ raan a yo mɛ rɔɔdu silim mɔ käkɔ. Kä kɛn diaal nɛy ti kɔn ya nuŋ kɛ tɛɛt ti kɔn ya jur kɔ tɛɛt. Wa ya nɛn ɛ kɛn yi luaŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ wä piny mäth ba rɔ riɛr ja̱ŋ. Kua yi luaŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ ben kɛn diaal ba rɔ dee riɛr nuɔ̱ɔ̱r. So nɛy ti jäl ka̱m mi mɔ this time ɛn a kɛ go̱o̱r ram mi jäl ka̱m a dan bɛ lɛ wä kä ja̱ŋ bɛ lɛ ben kä nuɔ̱ɔ̱r bɛ lɛ riŋni bɛ lɛ riŋ. Ram mi yɛr kɛ nɔmɔ ɛn a kɛ go̱o̱r this time. Ɛn tɛr mi yɛ jɛ. Number one dial kɔc bärɛ ɛ jɛn. Ɛn Nuɔr mɔmɔ Nuɔr Unity State ma bäk nɛ Unity State commander ti kɔn ɛ nuŋ yɛ. Mi yɛ ikä ca video ni go̱o̱r kɛn nɛ itɔ. Ca one two three go̱o̱r kɛn kɛn itɔ go̱o̱r kɛn dɔ ma yɛ kɛn. Ɛ ram mi dial thi ɛn jɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ ko min tɛɛri ɛ leŋu. Tɛɛri ni ɣöö kumɛ dut yɛn ja̱ŋ kɛ tɛɛri ni ɣöö di. Fa baden tekɛ fake dollars te kulɛ nɛn dollar ite fakes. Te a käp kɛnɛ ite kɔn juɔc kɛ fa jut. Ram kɛɛl tɛɛni kɛ 10,000. 10,000 fake dollars tekɛ ji̱ pädɛ i̱ ɣöö pɛn kɛ bar bar na rɔɔdɛ. Te jiöni yɛn a kum IO ti kɔn te rɛy lɔkä kɛ yɛn gaat lɔkä. Nɛy ti ma bäkɛ mɛ ta̱a̱ nanɛ a lat nɛ a wurɛ dan. Ɣöö ɛ kɛ 91 a du yɛ ben kɛ rɛy lɔkä. Kɛn bäkɛ la ja̱a̱ŋ te ba bä la nɛ massacre kɛn yɛ ta̱a̱ ya la nɛ Gäräŋ a Tɛny bä yɛ na jiɔ ni nɛ mam nɛ ram i̱ yɛ zol. Mam nɛ ram i̱ yɛ zol lurɛ ni wä yak ran bi päl kul kul. So nyɛn kuɛ la nɛ nɛ la bok na kɛn kɛ tha̱a̱ rɔ kɛn cikɛ kɛɛr. Wä guamɛ tɛn a cap thin kiɛ kokɛn rɛy lɔaacdiɛn nyieny ni kɛn a Nuäär. Cuɔl kɛn a 91 ɛ kɛn by all mean kua bo̱o̱n na tha̱a̱ rɔ kɛn. Ku yieth ni kɛn a na kɛ pua̱nykiɛn. Kä kɛ guɛydä ɛn ko̱r mi thil jiɛ Uganda rɛydɛ kɛ ɛn kumɛ moc kɛ dipaan ni ciaŋ ɛn nyɛn Uganda. Kä ɣɔw yɛ thi yio̱w te kɔk ɛn Uganda ɛn nyɛn nan nɛn ɛn kɛn jiɛc ti kɔn ti tɔ ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛ mɛ yieth Nuääri na ɛ ko̱r dool yikɛ yieth Nuääri. Ma mi bia ŋa̱c ɛnɔ. Mɛ ji̱ ram ma dual lɔc ji̱ nään tämɛ kä ɣöö nɛy ti a no̱o̱ŋdi kä nɛy ti ŋuan kä ba rɛy lɔk kä käp ɛ kɛn käp ni rɔɔdu cuɔ̱ɔ̱ŋ. Li̱p ni mi bi tuɔɔk kä kɛn kɛn ni nambä rɔɔk te a kuɛn ɛ kɛn tɔ. Ko̱r Nuäär lä ni wi̱i̱du ɣöö ya luäŋ ɛ Nuäär mi bäk ni raan kä jɛ ca ko̱r ɛ luäŋ. Kuɔn ɛn kä raan ca li̱p. Ɛ ko̱r Nuäärä mi Kuoth ɛ ka̱m jɛ ɛnɔ ko. Mä ram bä i̱ muc a tɛk. Thuɔ̱k ɛ nɛ ɛ kɛn thil ram mi loc jɔw kä kɛ ɛ nɛy tɔ. Kä mä ram mi wäk ni kɛn kä jɛ ca luäŋ ɛ liɛp ɛ Nuäär thil ram mi lip ko̱rä Nuäär lip ɛ Nuäär mi yɛr ɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö Nuäär bi yo̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl. So message in dee la jɔaadiɛn ɣöö dabab ɛmɛ 72 mɛ te yɛmɛ. 72 mɛ cä la gua̱a̱ mɛ cia gɔ̱a̱r thi̱n ɛ Bo̱r Cäärɛ cia ciöt ɛ gɔ̱a̱r Bo̱r Cäärɛ. Ɛ dabab ɛmɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ dabab ɛmɛ anti bullet. Kä dual kɛ kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn tɛkɛ 12 kä tɛkɛ rabai. Dual kɛ kɛ jɛ. So kä go̱o̱r kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn ɛ dabab ɛmɛ mi ci ko̱o̱r rom la tiɛɛr kɛn ɛ gua̱a̱ tɛɛthin. Dabab ɛmɛ kärɔadɛ kɔn Bo̱r Cäärɛ mɛ cɛ dabab ni te palä wäl ikä käp ɛn täämɛ jɛn kärɔa. Ku la put na mi wä kä dabab bi dabab ɛ dɔ̱ŋ bi gua̱n ɛ ka̱a̱c raar wi̱r ɛ bar. So tiɛɛrɛ rɔ̱dun nɛ gɔaa kɛ jɛ ɛn dabab ɛmɛ tiɛɛrɛ jɛ wi̱c a mi ba naŋ. Kä wi̱c a tiɛɛrɛ yɛ nɛ gɔaa thilɛ dɔ̱ mi luäŋ yɛ yɛŋ a bɔk kɛ Challenger yɛ waŋ ca luäŋ kɛ bɔk kɛ Challenger. Dɔwdɛ ka̱n jɛ kɛn. Kɛ nyɛ dabab ɛ wahid mi mɔ 72. Cɛrɛ nɛ nuɔ la tekä Pan Akuac kan ta̱a̱ mɛ la ta̱a̱ kä Pan Akuac. In jɛn 72 lok ɛmɛ. Jɛn kärɔa. Tiɛɛrɛ yɛ kɛ tiɛɛr mi di̱i̱t ti ɣɔɔkiɛn i̱ diaal yäŋ waŋɛ kɛ bä waŋɛ kɛ. Mi yɛ jäl bia yɛ waŋ mi thilɛ geer bä waŋɛ yɛ kɛ ca bilɛ naŋ kɛn. So jɛn dee la last message nɔ kɛ message dee min akhirin wä cuɔ̱ŋ a bum. Kä kuɛ tekɛ mutaba. Kɛ mi ca order in yuɔr piny. Ŋa̱c jɛ wä kɛ dɔ̱ŋ ci bi ben bä. Ci bi ben yinɛ iti bi ben dee ba kä tuɔ ba kuanyɛ kɛnɛ bäkɛ. Kɛ dɔ̱ŋ dee wä bäkɛ kɛ commander kɔn ɛ thop kɛ commander Nuäri. Te commander Nuäri dee a rɛ ja kä Angalin yɛ commander nan te kä Ayot te commander Nuäri. Kä ma commander Nuäärä ma. Ɛ Nuäärä tɔ̱ cuɔrkɛ ji̱ yɔrkɛ päl. An kɛ Nuäärä tin nyuɔ̱n kɛ na kɛn. Ya rin ja buthul ja̱a̱ni kɛ ya ri ja kä man ja̱a̱ni. Ya thar in wel ja̱a̱ŋ ram yi thar wel ja̱a̱ŋ warɛ päl. Mi wɛɛ wä käp kɛ tekdɛ cɛ commander ɛ jɔɔk na nɛn ɛ Junubin ɛ tämɛ mi cɛ ta̱a̱ tɛk Gäräŋ a teny ɛ tämɛ mi yay käp dɛr na jɔɔk nɛn ɛ Junubin ɛ ma mɛl ɛ bi ta̱a̱ na dhai wä kuɔth. Kä yɛn bä ta̱a̱ ɛ da̱a̱ ruac kɛ kɛn i̱ dee kɔn ciɛ ta̱a̱ mɛ dee ruac kɛ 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 ɣöö yun a nath del. Cu ja cɔl yɛ nath del ɛ kɛn ɛ raan la cɔl yɛ a kuma a i̱ ɣöö mɛ kɔ käp ɛ ma mɛl ɛ dee gɔaa kɛɛl kɔ. Cɛ wala ɛ nɛn a gaadin ma jama del. Ma jama del, jama del ɛ nɛy te cap te a käp ni yɛ kɛn ma kumɛ. Bia cɔl a kumɛ a i̱ ɣöö gabadhona. Mi wɛn a jiɔ jama del, ram i̱ jiɔ jama del, man a riɛr mi yɛ ŋäc. Ram yɛr kɛn nɔ, bi stal ɔ dee nɛ ba. Lazim a cɛ cɔl yɛ a kumɛ, ca nɛy cɔl, a nɛy käp a kumɛ. Kä nɛy tɔ̱ mɛ tekɛ wanɛ mɔn tämɛ. Bor mi ca jakä mëë danɛ kɛn kɛ 91 mi a kui̱ kɛn. Mi muɔc kɛ kärä kɛn mi bi tuɔɔk thi̱n tämɛ bɛ leny yɛ 91. Kɔn Toronto ti kɔn ko̱r lɔkä ca luaŋ miɛth ti li̱th tɔ kuany yɛn ɛ wi̱i̱ kä kui̱ kä dhɔr yal Juba. Ci tëë bi luäŋ gaat Equatoria ti kɔn in ti, yani, that ca part ni diaal ti wa rol kɛ ɛn kɛn ɛ kɔn nɛn ɛ wur yi wur bɛ part kiɛn. Wana jɔy a jama ca pin wä dono mala duɔ katalo ɛ katalo nas wä ruay wä ruay guɛl guɛl na thɔŋ. Liɛw ɛn ɛ li̱w ni yɛn ɛ math yɛn nuɔri diaal. Nɛy ti kɔn wa gaat Bor cärä pɛn rɛydiɛn. Pianɛn cɛ ŋuar riwdiɛn tha̱a̱ŋkiɛn bi wä liɛy ni car. Tha̱a̱ŋkiɛn pa̱ny bi wä liɛy ni car. Bor mɔnɔ bia nɛn a ku wiɛɛk 1991 nɔ. Bi te wiɛɛk mi dɔ̱diɛn mi jadid mi bi rɔ ca̱a̱n tämɛ kɛn ni̱n ti bi ben nhiamdan ti. Liɛw nɛn kɛ math. Ɛ ja̱ŋ dee da̱a̱r rɛw mi a guɔl kɛn nuɔ̱ɔ̱r. Nyɛn wuɔrɛ commander ba bi jiɛn ɛ ko̱dä. Ba̱ny yɛn ɛ commander piny kɛn bi wä tho̱ŋ ni ŋɛ̈ny ɛ commander nyuɛɛni tetdɛ. Käni tetdɛ bä wä kua go̱r ni wä mä dee la nuɔ̱ɔ̱ri ɛn jiɛc ɛ tɛc ɛmɛ. So nyɛn ɛ mi tuɔɔnɔ kɛn ɛ ti kɔn ti mɔc na scare kɛn wär na mɔc scare kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ yikɛ ji̱ ko̱ran. Ja̱a̱ŋ yikɛ nɛ ti dee kɔn face kɛn. Force na na kɛɛliw mi nɛɛnɛ jɛ kɛn jɛ ŋuan kɛ rɛ kɛ ŋu. Mɛ ci ram mi ŋi̱i̱c ko̱ri mi ci kɔc te rɛy ko̱ri. Nɛy te thuɔ̱k kä Unity State ciɛ nɛy ti dee thu ya jama. 30,000 Toroboro. Pala Nuɛr wewni te pal 11,000. Kɛn kumɛ ja̱a̱ni diɛn. Nɛy tɔ diaal ɔ tɔmɛ ba kä lɔny luɔny wɔ kɛ thu nɛ kɛn diaal. Tha̱a̱ŋkiɛn wä liɛc ni gua̱thni te ca̱ŋ ɛ kɛn min tɛm. Junub nan rɛy Bentiu nan tämɛ mi wä waŋ dɔaari cɔw kiɛn kɛn ni thi̱n min in tämɛ dhɔr yal waŋ dɔaari. Mɛ yakä kulɛ kith kä Bentiu. Cuɔrɛ gaat Bor cär moc scare. Gaat Bor cär piny ɛmɔ piny Jɔŋley piny diɛn thil wen mi kuɛy kɛ thi̱n kɛn kɔr nɔni kɛ diaal ŋa̱c kɛ. Kɛn nɛy ti kɔnä bäk raan a wil bäk raan a rɛy Equatoria ya ŋäc kɛn gua̱th ti diaal ɔ kɛn ya ŋäc kɛn. Ɛn jɛn thok kulɛ thuk kɛ Toroboro ni 30,000. Rɛy kɔath dhɔr yal a Sigasik. Ŋa̱ kɛ duay piny kɛ Kalany Kop. So nɛy tɔ thilɛ ba luäŋ a lär kɛ na kɛn. Thim ba lär kä na kɛn so pal ni lo̱ckun piny bäth. Pal ni lo̱ckun piny kä liɛw ɛ mac ɛ ja rom. Ɛ dhɔŋ rɔɔdɛ rom. Kɛ nyɛ rɛ a wɛl yi bi cuɔ̱ŋ wäŋ ni na kɔɔr yɛn bäth. Thilɛ wen mi cuŋ kɛ thi̱n mɔ kɛn ba wä rɛy lɔkä kä ba com ni kä lɔw ŋäc kɛ Gäräŋ. Kä thiec kɛn Gäräŋ ɛ kɛn mi tɛ bɔɔn tɛ a gɔr Gäräŋ wecdan ba wä kuɛn ɛ kɛn ɛ nyɔ. Mi tekɛ bɔɔnikiɛn te a ca jɔwä te a cɔl ɛ ɣöö ba Nuääri ba mobilize kɛ bakɛ lɛl ni this time. Cɛ yɛ ko̱r ɛ wal. So kä wa nɛn rɛy lɔ kä kɛn thɔŋ mi bɛ pɛn rɛy Juba kä ma biɛ thɔŋɔ. Kɔm puɔthdiɛn kɛ liw lɔcdiɛn cɛ dual ɛlɔŋ kɛ kä lɔkä ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ wa kɔn ɛ Bor ca jiɛc kɛ liw ya ɣöö rol ya nöŋ ni Bor ɛ kɛn ɛ ba bä thaan ɛ lɔw ca ŋäc ɛ kɛn ɛ puɔth tekɛ la ma biɛ thɔŋ mi. Ɛ puɔth mi bi Juba käp kä bɛ wä pal rɛy Rumbek a ŋäc kɛn. So ma salama kä bɛ Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl yɛ. Kä general Nuɔri warɛgɛ päl ya jama. General Nuɔri kɔn general Gan Bitiɛw warɛgɛ päl nakä. General Gan Bitiɛw ti kɔn bä kä Unity State. Ti a rin use la cam jiɛc ti ko̱o̱k ni kä yɛ kɔrnɔ mi yi Nuɔr te riɛw thin ba kä no̱o̱ŋ. Mama Lilian warɛgɛ päl. So nyɛn message däm nan go̱o̱r wä bä lar ji̱ nɔ. Ma salama.